Okay, all of them make lava. General say reference calculation, relative reference ne absolute reference calculation TB now your TV don't yin deviation marginal be the good type using less raw. The general malu at the say, or not malu at the say, my general shima, my major move, no, my major use general long less, no. A good logene halawe, nijine, no, palusa, general luluya need the knee, no. Also, general dema, collar armor, general slap be like it, being general shift, yeah, ENDN, yeah, people like it. Maybe the channel you can shift, you know, your right area, general like it. So, the general corner navio. The R navio, general select be like that, no, so deep select be like that, being general right click name, being general height low, no, height low like that. That's which you know, this say means yam low, no, other general rule general low, yeah, no, I don't know the rule any select your rule starting, general select be being shift yet, and navy, did the car shift yet, and navy than Mamma Pidu, not a channel for Lura, shift yet down area. So that's when general did Tonya Leashing Akon, Rudy, general select baby, being general right click name, heights or naila, general. Shushu said it, Mimiara, not general teaching allowed TV, general usually, not the sheep. Or general, I'd see could be a poison, no poison is a blue form. Salabide, the down, that all less word of all, Salabide, general regulate. So, and height general low me, so not a put in Yalu Dore. General right outly no sadness or set down low shimmers or also right clip being and high go your no original knowledge can look about me original maluginous say no maluginous say she no marty original move laws and low life no general page layout sanitary no originally ma and go slap be being general name shift and name being shift that Yabati Thomas or shift and being shift right arrow like that being right click mouse can need being hide low me. Okay, no? I leave it on Pianjava me. And go select be left click mouse can left click maybe select be keyboard can shift ne END angle need being keyboard can shift ne right arrow need being mouse card. The right click on need being height go left click on need height ne hobby being general Dagaro general colon who high low like that mean a colon show that being general low select be being general left click and select be the group or Martin middle being shift and keyboard on need being shift general down arrow need Arabian general mouse pointer liu debug should be your right click native mouse liu being height native no the general malusian it count show the harigo general chop like yabare around my general pian poisonous in general say go no select be town the town no rune it colon town general the town like that being general the bell marginal point a little chavio, right lily covio, general and high low like barre, general yawavi, elevate, general the Nasaton output, general point a little chalade, out lima being mostly in right click native and high low barre, so the nine general low yard. No, so daro a mean say a low down. No, a general as the cha look ya ni or not mean safety at the army no say ya the army uma general pay would to council the cool where uma general or the count the count the lead low no the job about touching it the job select baby right click low the lead low like no so solo general pay the several friend here you portion no portion so in general follow so free slow no algo swing the mama borrow no council several friends la borrow so
ကျွန်တော် freeze လုပ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ freeze လုပ်တာမှာဆိုရင် view tab ထဲမှာ freeze လုပ်လို့ရတာရှိတယ် view tab ထဲကိုသွားမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော် freeze pane ကိုသွားမယ်အဲ့မှာဆိုရင် top row ရှိမယ် first column ရှိမယ်အဲ့မှာကျွန်တော် top row လို့ကျွန်တော် freeze လုပ်လိုက်တာ ਨੇ ကျွန်တော်အောက်ကို scroll down ကြိုက်သလောက်လာဒီ top row ကကျွန်တော်တို့က freeze ဖြစ်နေတဲ့အတွက်မြင်နေရတယ်ဒီလိုသုံးရပြီကျွန်တော်တို့ဘာတွေသုံးလို့ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ data entry ပေါ့နော်ဥပမာခေါင်းစဉ်ကအဖအမည်ပါအမည်ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေလည်းများလာတယ်ဥပမာဟို customer တွေလည်းများလာတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဟိုထားလိုက်ပါတော့ကျောင်းမှာဆိုရင်အဖအမည်မှတ်ပုံနဲ့နံပါတ်ဘလောက်ဆိုတော့သူရဲ့မှတ်စင်းကဘလောက်ဆိုကျောင်းသားတွေကဒီမှာ23ထိပဲကျွန်တော်တို့မြင်ရတယ်ကျောင်းသား100ဆိုရင်ခေါင်းစဉ်ကဘယ်ဘာသာရောက်သွားပြန်မသိဘူး H က mathematics လားEnglish လာတာမျိုးတွေမဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့ freeze pane လေးနဲ့ data entry လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါတော့ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့က top row ပဲ freeze pane လုပ်လို့ရတာလားမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ column ကိုလည်း freeze pane လုပ်လို့ရဥပမာကျွန်တော်ဒီ column လေးကို freeze pane လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင် first column ပေါ့နော် first column ဆိုတော့ A ပေါ့နော် column A ကကျွန်တော်ဒီနှစ်ခုကို delete လုပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ first column လေးရအောင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ရွှေ့တာပေါ့ဗျာအဒီကတော့delete လုပ်လိုက်တော့ဒီဘက်မှာရောက်သွားပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ column လေးကိုကျွန်တော်ဆိုတော့ freeze pane လုပ်လို့ရအောင်เนาะ first column အဲဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်လို့ရလဲကျွန်တော်တို့ကြိုက်သလောက်ညာဘက်ကိုဒီဘက်မှာ AIK ကြိုက်သလောက်သွားကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကဥပမာကျွန်တော်1 2 3 4လို့ရေးတာရယ် row number 1ဘာတူလဲအဲကျွန်တော်ဘာတွေလဲဆိုတော့ဟာတွေကိုကြည့်လို့ရတယ်ဗောနော်ဒီကိစ္စလေးတွေလုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ကဘယ်ကိုသွားဗောနော်ဒီထိပဲကျွန်တော်တို့လိုချင်တယ်ဒီထိပဲလိုချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ဥပမာဒီ table အပေါ်ပိုင်းကိုဘယ်ကိုသွားဒီ table လေးကပေါ်နေခြင်းတာကျွန်တော်တို့ကြည့်ချင်တဲ့ reset ကဒါလေးပဲဒီအောက်ကိုသွားရင်လည်းအဲ့ table လေးပေါ်ခြင်းတယ်ဗောနော်ဒီဘက်ကို scroll လုပ်ရင်လည်းပေါ်ခြင်းတယ်ဆိုရင်ညာဘက်ကို scroll လုပ်ရင်လည်းပေါ်ခြင်းတယ်အောက်ကို down scroll လုပ်သွားလဲပေါ်ခြင်းတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ဒီ table လေးရဲ့အောက်ကလေးပေါ့နော်အောက်လည်းဖြစ်ရမယ်ညာဘက်လည်းဖြစ်ရမယ်ပေါ့နော်တခုပို့ရမယ်ပေါ့နော်ဆိုလိုတာကဒီ column ထိမြင်ရင်လည်း i ထိမြင်ရင်လည်းအတွက် G column ကိုယူတယ်ဒီကျွန်တော်တို့30ထိမြင်ရင်လည်းအတွက်17ကိုယူတယ်ပေါ့နော်ဒါတော့ freeze pane လုပ်တယ်နီးပါပြီးရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲ freeze pane ဆိုတာလေးကိုလုပ်လိုက်မယ်အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဘာသွားလုပ်လို့ရတယ်ဒီမှာဆိုကျွန်တော်အောက်ကို scroll လိုက်လာတယ်50ဒီကောင်မပြောင်းတော့ဘူးအဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့ကဒီကောင်ကိုညာဘက်ကို scroll လုပ်လာတယ်ဒါလေးက freeze pane ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီထိမြင်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ freeze pane လုပ်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ data entry ကိုပုံမူလွယ်ကူစေပါတယ်user အတွက် very easy ဖြစ်စေပါတယ်ဒါတော့ freeze pane လုပ်ပြီးတော့အသုံးပြုတဲ့နည်းပေါ့အဲ့လိုပဲကျွန်တော်တို့က split နဲ့လည်းလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် split ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဒါဆိုဒီနေရာကို split လုပ်လိုက်တာပေါ့နော် split လုပ်လိုက်ရင်ကျွန်တော်တို့ကဒါကကျတော့ split လုပ်လိုက်ရင်ဒီမှာ window နှစ်ခုခွဲတယ်လို့ဖြစ်သွားပါတယ် split လုပ်လိုက်ပြန်ဆိုရင်ဆိုတော့ဒါကတော့ split လုပ်လိုက်တာဟုတ်ကျွန်တော်ဒါ split လုပ်လိုက်တာပါအဲ့တော့ split နဲ့ freeze pane ကတော့ကိုအဆင်ပြေတယ်လို့လုပ်လို့ရပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ဒီနေ့ပြောသွားတဲ့အကြောင်းအရာကိုပြန်ပြီးတော့နှစ်ချုပ်ရမယ် summarize လုပ်ရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မလိုအပ်တဲ့ cell တွေကိုမမြင်ရင်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ shift and keyboard ကနေနှိပ်ပြီး shift ညာဘက်က cell ဆိုရင် shift right arrow ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီအားတွေကို select ပေးပြီးတော့ mouse က right click လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ hide လုပ်လို့ရတယ်အဲ့ဒီနည်းတိုင်းပဲ row ဆိုရင် shift and နှိပ်ပြီးတော့ shift down arrow ကိုပြန်နှိပ်ပြီးတော့ select ပေးပြီး right click hide လုပ်လို့ရတယ်ပြန်ပြီးတော့ unhide ချင်ဒီကောင်လေးနဲ့ပြန် hide လို့ရတယ်ဒီနည်းအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မလိုချင်တဲ့ဟာတွေလိုချင်တဲ့ဟာတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့မြင်ကွင်းကို data entry လုပ်ရင်အဆင်ပြေစေတယ်နောက်တစ်ချက်ကဘာပြောသွားလဲဆိုတော့ freeze pane view tab အောက်ကနေ freeze pane 3.3နည်းလေးပြောသွားတယ်ဟုတ်ပြီ freeze pane လည်းမသုံးညင်ဘူးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့က split ဆိုပြီးတော့ split cell ကိုသုံးလို့ရပါတယ် split ဘောနော် cell မဟုတ်ဘူးเนาะဒီနေရာမှာဆို split view ပေါ့เนาะ view ကို split လုပ်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်တို့သုံးလို့ရပါတယ်ဆိုတော့ဒီလိုတည်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ data entry ကိုပုံမလွယ်ကူမယ်လို့တော့ကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုရဲ့အတွက် like and subscribe လေးလုပ်ပြီးဖို့တောင်းဆိုပါတယ်